Okay. Good afternoon, everyone. Welcome to today's press conference here at the Foreign Correspondents Club of Japan here in Marunouchi. I'm Anthony Rowley, a former president of the club, and it's my pleasure to act as moderator today. And also to welcome today's guest speaker, to my right here, of course, who is Tomoko Yoshino, president of the Japanese Trade Union Confederation, or RENGO. Yoshino-san, as probably many of you know, became president of RENGO in 2021, 2 years ago, and she was the first woman to serve as president of the Confederation. And under her leadership, the major Japanese trade unions in March of this year won their biggest ever pay hike since 1993, which exceeded many economists' expectations, and this was no mean achievement. She's since hailed the result of the spring offensive, or the Shunto as it's known as, potentially the first step towards building an economy where GDP, wages and prices all rise together, hopefully, even though the 3.8% average hike fell short of the 5% that she had been pushing for. And of course, quickening inflation in Japan has eroded some of the benefit of the latest wage rise, although not to the extent that inflation has in other countries. I should just add that Yoshino-san, before she assumed her current position, was vice president of RENGO for 6 years, and she had been with the organization for many years before that. She's also served in other capacities, including at the Japanese Association of Metal Machinery and Manufacturing Workers. So please join me in welcoming today's guest, and please, as usual, switch off your mobile phones or put them on manner mode as a courtesy to our guest. 皆様、こんにちは。ただいまご紹介いただきました連合会長の吉野でございます。どうぞよろしくお願いいたします。今日はお招きをいただきまして本当にありがとうございます。本日は賃金引き上げについてテーマをいただいておりますので、現在行われている春闘を中心にお話をしたいというふうに思います。Good afternoon to all. I'm Yoshino, as introduced, President of RENGO. I've been looking forward to this opportunity. Thank you very much for inviting me. I've been asked to address the topic of wage increases today, so please allow me to focus on the spring labor negotiations, or shunto. ご存知の通り、日本では春から初夏にかけて、春闘という労使交渉によって賃上げを行う習慣がおよそ70年も続いています。今年も春闘が行われており、多くのメディアに取り上げていただいております。As you are all aware, wage hikes are achieved in Japan through labor negotiations called shunto in spring to early summer, a practice going back approximately 70 years. This year's shunto is currently underway, as covered widely by the media. 日本は30年間もデフレが続いており、賃金水準は先進国の中で最下位です。その原因は1990年代からの大きな経済危機を経るたびに、リスク回避、短期利益優先、株主重視の経営姿勢が強まり、賃上げを含む人への投資を怠り、研究開発や設備投資などの未来への投資を減らしてきたことにあります。労働組合もこのような危機の下で、組合員の賃上げよりも、失業を回避することを優先した交渉を行ってきたことは否めません。Japan has been in deflation for 30 years already, with the lowest wage levels among all developed nations. This is attributed to the fact that every time there's a major economic crisis since the 1990s, a risk-averse style of corporate management, prioritizing short-term profits and shareholders, a failure to invest in people in the form of wage increases, among others, took place. Also reducing investments for the future, such as R&D and capital investment. That's been a factor as well. In midst of this crisis, it cannot be denied that labor unions, too,
made it a priority during negotiations to ward off unemployment rather than achieving wage hikes for its members. このような状況が続く中、昨年から急激に物価が上がり、急性インフレになりました。その原因はコロナ禍の影響に加え、ロシアのウクライナ侵略による資源・エネルギー価格の上昇や急激に進んだ円安です。したがって現在の日本は慢性デフレと急性インフレとが重なった中で物価上昇へ対応しなければならない状況にあります。That is the context in which prices have risen sharply since last year, resulting in an acute form of inflation. This is attributed to higher energy and resources costs following Russia's invasion of Ukraine, on top of the effects of the pandemic. Japan today must grapple with rising prices compounded by a mix of chronic deflation and acute inflation. そのため、2023年の春闘は、デフレマインドがこびりついた停滞と地盤沈下のステージから積極的な人への投資によって実質賃金が継続的に上昇し、経済が安定的に上昇するステージへ変えるため、ターニングポイントと位置づけて取り組んでいます。現状を打破するためには賃上げ、賃上げ、賃上げです。That is why we position Shunto 2023 as a turning point to evolve from a stage or phase of stagnation and subsidence, riddled by deflationary thinking, to a stage or phase where real wages will rise continuously through proactive investments in people. Wages must go up, up, and up to break the status quo. 連合は今年の春闘に向けた賃上げ水準の目安を5% 程度と定めました。これは25年ぶりの高水準です。産業によって業績の違いがありますが、高業績の産業ではこの水準を上回る要求をした労働組合もありますし、厳しい業績の産業では水準を下回るところもあります。ただし、今期一度きりの賃上げで十分とは思っていませんので、来年以降も見据えて継続して賃上げできるように労使交渉をしてほしいと考えています。For Shunto this year, RENGO set a 5% target for wage increase levels, the highest in 25 years. Given that performance varies by industry, labor unions in industries enjoying strong performances have demanded above that level, while lower levels are asked of struggling industries. At the same time, we do not believe that one-off wage hikes for this current season would be adequate. We expect labor unions to engage in labor talks to achieve continuous wage hikes with an eye towards next year and beyond. ステージを変える上で重要なポイントは、中小・中規模企業がいかに賃上げできるかです。日本ではサプライチェーンに連なる中小・中規模企業は取引価格の適正にコストを転嫁できない状況が続いてきました。このような状況が続きますと、中小・中規模事業所では賃上げのための原資を確保することが困難となります。Small, medium-sized, and micro-enterprises, how they will achieve wage increases is the key to advancing to the next phase. SMEs in Japan linked together in a supply chain are unable to adequately pass on costs through to transaction prices. If the current situation continues, SMEs and smaller enterprises would struggle to secure resources to fund wage increases. そこで連合はサプライチェーン全体で生み出した付加価値の適正分配や適切な価格転嫁によるサプライチェーン全体でのコスト負担を実現するため、企業に対してパートナーシップ構築宣言にサインするよう働きかけを進めています。That is why, in that context, RENGO is appealing to companies to sign the Partnership Building Declaration to achieve appropriate distribution of value adds generated in the entire supply chain, and to share costs across the supply chain through cost pass-through to prices. このような取り組みを後押しするとともに、労働組合がない企業や労働組合に加入していない有期、パート、派遣で働く方々へ、賃上げが波及するような環境を整えるため、政労使による意見交換を開くように、岸田首相へ要請をしました。
意見交換は3月15日に開催され、政府も経済界も連合も大企業だけでなく、中小・小規模企業も賃上げできる環境整備が重要であるとの共通の認識を持ち、それぞれが、取り組めることを進めていくことを確認し合いました。また、岸田首相は最低賃金のさらなる引き上げにも意欲を示し、今年中に全国加重平均1000円を達成したいと表明をしました。連合としても歓迎をしています。RENGO is supporting such initiatives while building an environment where wage hikes propagate to non-unionized companies, to non-union fixed-term, part-time, and temporary workers. RENGO requested Prime Minister Kishida to bring together the government, labor, and management for an exchange of views. On March 15th, the government, the business community, and RENGO collectively recognized the importance of building an environment amenable to wage hikes, not just by large companies, but also by SMEs. It was also affirmed then that each would do what can be done to that end. Prime Minister Kishida expressed willingness to push for a higher minimum wage to achieve 1,000 yen as a nationwide weighted average by the year end. RENGO welcomes this development. このような背景を踏まえて、今年の春闘の進捗状況についてお話ししたいと思います。賃上げの要求、妥結ともに昨年より早いペースで進んでおり、特に中小組合の検討が明らかになっています。4月3日月曜日時点で要求書を提出した組合の半数近くにあたる約2500組合で、平均 3.7% の賃金改善の回答が会社側から引き出しています。そのうち300人未満の中小組合で見ますと 3.42% であり、ここ10年で最も高い回答となっています。With that backdrop, turning now to where this year's Shunto is at, demands and negotiated agreements for wage hikes are moving at a faster pace than the year before. Smaller unions particularly demonstrating significant strength. As of Monday, April the 3rd, roughly 2,500 unions, accounting for close to half of all unions submitting written demands, were able to draw out a wage improvement of 3.7% on average from companies. For smaller unions with less than 300 members, it was 3.42%. Highest corporate response in 10 years. 有期短時間契約等労働者の賃上げは加重平均で時給 58.70 円で賃上げ額であり、昨年比 33.18 円の増加となっています。引き上げ率にすると 5.5% であり、一般組合の結果を上回っています。For fixed-term, short-term, and contractual workers, the weighted average wage increase by the hour is 58.70 yen, an increase of 33.18 yen over the previous year. The rate of increase is 5.5%, which is above the outcome for general union members. これから残り半分の組合で回答の引き出しが行われ、特に中小組合での交渉が加速をしていきます。物価は若干落ち着いているように見えますが、商品やサービスの値上げも継続的に続いているため、家計への影響は依然として大きい状況です。ここまでの回答の水準が維持できるよう、引き続き連合としてもサポートをしてまいりたいと思います。The remaining half of the unions will soon draw out responses from management, negotiations to pick up speed for smaller unions. Prices in general seem slightly more stable, but significant impact on household finances as prices of goods and services rise sporadically. RENGO will continue to render support to ensure that corporate response levels to date are sustained. 最後にジェンダー平等の取り組みについてお話ししたいと思います。2021年10月に女性で初めて連合会長に就任したということで、こちらにもお招きをいただきお話をさせていただきました。その際には日本のジェンダーギャップ指数が低いことや、女性が経済的側面で活躍することでジェンダー平等を実現するのではなく、女性の人権の側面から実現されるべきだとお話をしました。Lastly, I would like to address our gender equality initiatives,
back in October 2021, I was invited to speak here at the FCCJ as the first woman to assume the RENGO presidency. I referred to Japan's low gender gap index and how gender equality should not be achieved through economic roles of women, but from the human rights perspective of women. あれから1年半ほどが経過をしました。日本のジェンダーギャップ指数は相変わらず低いままです。もちろん1年や2年で大幅に改善できるほど簡単なことではありません。しかし、連合内部を見渡しますと、私が口癖のようにジェンダー平等を唱えているためか、女性参加者比率を意識した会議を開催したり、ジェンダー平等の視点から政策をまとめる意識が見られたりと、会長就任以前に比べてあらゆる活動に対してジェンダー平等へのこだわりが感じられるようになりました。A year and a half later, the gender gap index for Japan remains low. This is not such an easy task that major improvements can be achieved in a year or two. However, looking inside RENGO, perhaps due to my advocacy about gender equality, almost by habit, I see a greater commitment to gender equality in a broad swath of activities than before my presidency. Meetings are now held with attention to the ratio of women participants. Policies are consciously drafted from a gender equality perspective. 政府の会議においても賃金や教育などについて男女間格差の存在を訴え続けてきたことで、男女間賃金格差の開示義務や女性の理数系教育の重要性への認識が高まりました。We have also persistently drawn attention to gender disparities in wages and education in government meetings, leading to more awareness about the duty to disclose such wage gaps and the importance of STEM education for women. まだまだこれらの変化を定量的にお示しするまでにはいきませんが、連合本部、そして地方連合会での役職員のマインドは確実に変わりつつありますので、引き続きあらゆる取り組みにジェンダー平等の視点を盛り込み続けていくことを表明し、私からのスピーチといたします。We are yet to arrive at a point where changes can be quantified, but what I can say is that the mindset of executives and staff at the RENGO headquarters and the local chapters are truly evolving. I would like to close my remarks with an unwavering commitment to bring a gender equality perspective to all our efforts. Thank you very much. Oh, thank you very much indeed. Yoshino-san, you were very brief and to the point, which is why you're a good negotiator, I'm sure. We're going to open the floor to questions now, but before we do, I would like to briefly ask one question myself, which is, you made the very interesting point that small companies, SMEs, are not in the same position as large companies are to make continuous strong increases in wages. And I think you said that large companies should somehow share the burden. So my question is, do you think that can happen? Do you think some mechanism can be found so that large companies and SMEs and small companies can somehow share the burden of maintaining strong wage increases? フローの前に私から1点質問させてください。大企業と中小企業はその賃上げの継続的な努力の面において同じようにはいかないというお話がありました。また大企業が何らかの形で負担の共有をした方がいいという、できないというお話もありました。それは実際にどのように賃上げを目指してできるのか、またどういった仕組みを持って大企業、中小企業の間でその負担の共有ができるとお考えでしょうか。はい、ありがとうございます。2023春季生活闘争からではなく、とりわけ2022の春季生活闘争の取り組みから強調していることは、価格転嫁です。原材料費が上がっていても、製品の価格に転嫁ができない、そしてさらにそこに労務費までも転嫁できないという今状況になっています。今年は特にこの価格転嫁の課題については、協力的に取り組みを進めておりますけれども、
先ほど発言の中にありましたパートナーシップ構築宣言もそうですが、私たち労働組合のサイドも企業との交渉の中で自社がお取引先とどういう関係性にあるのか、またその取引において公正な取引環境にあるのかどうなのかということも組合サイドから経営側にチェックするようにということも働きかけを行いました。Thank you for that question. This issue has been raised not first during the 2023 shunto, but during the 2022 shunto, and the issue is passing through costs to price. As raw materials costs increase, that cost increase has not been passed through to product prices. Not even labor costs have been passed through to product prices. This year, in our initiative, there's been a collaborative approach to passing through costs to prices in the form of, for example, the partnership building declaration, as mentioned. Labor unions are approaching management companies to revisit their relationships with transaction partners to ensure that there is fair competition in their transactions. So labor unions are pushing companies to revisit trade relations. 発注元である大企業からするときちっと価格転嫁をしているということを言われるんですが、受注側の中小中堅企業から組合からするとなかなか価格転嫁ができていないということを言われていますので、これはできていないということが実態ではないかと連合としても思っていますので、ここのところは組合サイドからも企業に対してチェック機能を働かせていきたいというふうに考えています。Large companies issuing orders claim that costs are being passed through to prices, while SMEs and labor unions on the receiving end of orders believe that they are not. So in reality, RENGO's belief is that costs are not rather product prices are not reflective of higher costs. So to this end, in that context, labor unions are also acting as a check function towards companies. あとすごく私自身が大切に思っていることは、私たちは、消費者でもあり労働者でもあり、どちらの立場でものを見るのかということでかなり変わってくるかと思うんですが、消費者の立場からするとやはりいいものを安く買いたい、おいしいものを安く食べたいという気持ちがあるのは事実かと思うのですが、それを作っている労働者たちのことを考えますと、やはり製品には適正な価格があるわけで、それを安く私たちは買ってしまうと、そのものを作っている人たちの価値も下げてしまうことになりますので、やはり製品には適正な価格があるということを私たちは認め、お互いに労働者の価値もそして製品の価値もお互いにその価値を認め合っていくということが今大事な時期に来ているのではないかというふうに思います。One thing I hold close to my heart as a value is that consumers and workers, we're all consumers and we're also workers. And depending on which perspective we take, the picture would vary quite greatly. As a consumer, we would like to get hold of a product at an affordable price as possible. Go for a good meal at an affordable price as possible. But from the producing side, from the workers' perspective, there is something that is an appropriate price for products. So if product prices are lowered, that would devalue the worth of people
who are producers as well. So in order to ensure that products are assigned the appropriate value, that would in turn mean assigning appropriate value for labor and products at the same time. And perhaps this is an important time when both values are respected reciprocally, mutually. Okay, thank you. Right, let's take questions from the floor. From Working Press first. Yes. 報道陣からの質問となります。まずは。Come to the mic. Identify yourself, please, before you ask a question. My name is Richard Susilo from Tribune News Kompas newspaper, Indonesia. You are talking about the gender, the woman and the man still low in Japan. So, as the RENGO chairman, what do you have a position also to fight? I mean, to support also the foreign workers. I'm not talking about the baito or contract workers, but the full 100% workers in the companies. So how far your support for these foreign workers in Japanese company? Thank you. インドネシアの、マスコミ、媒体のもので、男女の、賃金格差などジェンダー平等について言及、されましたが、連合の会長として、外国人の、社員のサポートは、されていますでしょうか。アルバイトや、請負ではなくて、正規の日本企業に勤める外国人社員に対してのサポートはどのような内容をされていますでしょうか。はい、ありがとうございます。連合としては外国人であろうが日本人であろうが労働者として対応していますので、加盟組合によっては外国人の方も組合にしているところもありますし、同じように労働協約を適用しているところもあります。Thank you for the question. From where we stand as RENGO, there is no distinction between foreign and Japanese nationalities. They're all workers. There are union members who are non-Japanese in some cases, and the same union rules, labor rules would apply. Right, more questions from Working Press. I have one here online from Patrick Welter of the Swiss newspaper Frankfurter Allgemeine Zeitung. He says, it's often said that the slow economic growth in Japan since the 1990s has been caused by low wage growth. Does Yoshino-san agree? And what is her explanation for the slow growth in Japan? フランクフルト・アルゲマイネ・ザイトゥングのパトリック・ベルター記者からオンラインで質問が来ておりまして、90年代以来の日本の経済の低成長は賃金の伸び悩みが原因とも言われてしばしばいますが、吉野会長は同意されますか、あるいは日本の低成長について何かご説明は終わりでしょうか。はい、まず賃金が上がらなかったということについて触れたいというふうに思いますが、90年代後半から経済の IT バブル崩壊ですとか、さまざま経済の波があり、その時私たち労働組合というのは雇用を守るということに主眼を置いていました。I would like to first address the stagnant wage growth. From the latter half of the 90s, going through the IT bubble and other various economic waves, labor unions in the midst of those times placed weight on protecting job security. 日本の労働組合というのは企業内組合ですので、企業や職場がなくなってしまうと、そこで働いている人たちは路頭に迷い失業してしまうということで、賃上げよりも雇用を優先した施策を取ってきた。この時代が非常に長く、
なかなか賃金が上がらなかったということが言えます。Labor unions in Japan are company unions. No company means no workplace and no jobs or unemployment for the workers. For a long time, labor unions placed a priority on job security over wage increases, and that led to the sluggish growth of wages for a long time. 90年の後半、2000年の初めぐらいに金融崩壊があり、企業は貸し剥がしの危機にありました。この時に企業側もやはり雇用を守るためになんとかリストラをしないように、労使で取り組みを、雇用を守るための取り組みをしたということも記憶をしています。そうした経験から、企業側は何かあったときに、社員の雇用を守るために内部留保を、貯めてきたということも企業側の施策としてあったというふうに認識をしています。From the late 90s, early 2000s, with the financial industry collapse, banks started pulling back lendings from companies. Companies, in order to protect jobs, refrained from restructuring or laying off people. Labor unions and management work together to protect jobs, to the extent of my recollection. So companies, in order to protect jobs, piled up retained earnings, and that became a policy, as far as I remember. そして、株主優先という考え方も出てきましたので、賃上げよりも配当の方が高くなるという状況が今に至っているのではないかというふうに考えております。I also believe that the idea to prioritize shareholders emerged a little later. So dividends were higher than the rate of wage increases, and that is still ongoing to today. これが長く続いたがために、賃金が上がらないということがありますので、これが消費に回るということがなく、経済が活性化しない状況が長く続いているという認識を持っています。So my awareness is that this situation was prolonged. Wages would not go up, therefore not invigorating consumption, less demand from the consumers, and therefore the economy would not be revitalized. 今のこの急激な物価高の状況の中では、政府もそして使用者も私ども連合も今年は賃上げをし、そして消費に回し、経済を回していくということで、政労使が同じ方向を向いているということもあり、また中小の経営者の皆さんも、企業が苦しくても今年は賃上げをし、経済を回していくということで、3月15日に政労使の意見交換会もできましたし、今年は3社で賃上げに向けて取り組みを強化をしているという状況です。With sharp price increases, government, management, and RENGO collectively believe that wages must be increased to drive consumption and also to move the economy in a positive direction. In other words, government, labor, and management are looking towards facing the same direction. And companies, while they are going through hardships, despite the difficulties, understand that wage increases would be necessary, and therefore the tripartite meeting was achieved on March the 15th. And now this year, there's a collective and strong effort to drive wage increases. More questions? Let's open. Oh, yes, please. Can you? Yes, okay, fine. Do you have a microphone there?
You do need a microphone because otherwise your question won't be recorded. Thank you. Could you identify yourself, please? Yes, my name is Sarah Yamasaki. I'm an editor of accessibleworld.net. May I ask her a question in the Japanese, Anthony? Yes, May I? also, Hi. can you translate it from the Japanese? はい、じゃあ日本語で質問させていただきます。吉野会長、ご就任以来ジェンダー平等イコーリティの向上へのご努力感謝申し上げますし、引き続き期待させていただいております。今日の質問は障害者の雇用についてです。障害と一言で言っても知的障害、身体障害いろいろございますけれども、この東京のバリアフリー化のハード面でのインフラは今や世界一だそうですけれども、ソフト面、心のバリアフリーは各方面で遅れていますね。それで今雇用の義務として1000人規模の雇用のある企業は 2.3% の障害者手帳を持つ障害者の雇用を義務付けておりますが、これが今度 2.7% になるそうです。連合としてはこの努力目標とか具体的に何か施策というものをご計画していらっしゃいますか？以上です。ありがとうございます。ありがとうございます。質問を英語で訳します。I'm Sarah Yamasaki. Ever since you assumed RENGO presidency, Madam Yoshino, you've been committed to gender equality, which I appreciate, and more expectations for more to come. My question is about the employment of people living with disabilities. Disabilities run the whole spectrum from physical to mental. And Tokyo is recognized for offering barrier-free infrastructure, hardware, while much remains to be seen or to be improved for the software or mental and moral support for people with disabilities. The duty imposed asked of companies with a number of employees, more than 1,000 employees, is to hire people with disabilities accounting for 2.3% of the workforce. That rate would soon go up to 2.7%. Is RENGO committed to that goal? Is there anything that RENGO is doing to push that effort? ありがとうございます。連合には政策制度要請という政策を持っておりまして、そこの中にしっかりと掲げています。そして私たち労働組合ですので、やはり法律を上回る施策をしっかりとやっていくという方針を持っています。また環境面におきましても、やはりその障害を持たれている方もそうですし、もしくは妊婦さんであっても、どういう方であっても、より働きやすい環境にしていくということが私たちの役割であるということですので、それぞれの加盟組合の中で労働環境を含めて会社に要求を出し交渉し、環境を整えていくという活動は日々行っています。そういう部門が政策制度要請という。はいはいはい。要求を交渉し、環境を止める。はい。RENGO has a function or division with the role of formulating requests for policies and measures, better policies and measures. RENGO is committed as a labor union to exceed the law and to implement robust measures to that end. With respect to the infrastructure or the greater environment, this is not just about people with disabilities, but also pregnant women, for example, expecting women. Measures to improve, to enable a better working environment for everyone is part of our role. It is our role to ensure that. So as member labor unions under RENGO, they are tasked, or they have the role to request and negotiate with companies to set up better working environments. And the second question was, is that a function within RENGO to request for better policies and measures? And the answer was yes. Okay. Yes.
Gabriele Ninivaggi from the Japan Times. Japan Times. I was wondering about RENGO's position on the proposal presented yesterday by Justice Ministry panel to recommend the abolition of the Foreign Technical Intern Program, and what's RENGO's overall assessment of the program? Thanks. 昨日法務大臣が発表されました技能実習制度廃止に関しまして、連合全体のご評価などを教えていただけますか。はい、ありがとうございます。連合は基本的人権と、そして労働者としての権利の保障に加えて、国内雇用への影響ですとか、外国人も生活者であるという観点から、有識者会議において発言をこれまでもしてまいりました。今後も外国人労働者の人権保護はもちろんのこと、技能、労働条件、生活環境の向上を求め会議に臨んでいきたいというふうに思います。で中間報告のたたき台において、その制度の廃止が記載をされていますけれども、連合はこれまで問題のある制度の適正化を求めてきました。今回の報告書の内容は制度の抜本改正であるというふうに受け止めています。Thank you for that question. RENGO is committed to protecting the basic human rights and guaranteeing workers' labor rights as well, by also taking into account impact on domestic employment, and also taking into account the fact that foreign workers are also consumers or people making a living as well. We have addressed this issue in various experts' meetings to aim for protection of human rights, improvement or enhancement of skills, and also to protect the living environment, livelihoods of the foreign workers. As I understand it, in the draft interim report, there was a statement that expressed that there was a statement about abolishing the trainee system. RENGO has always asked for appropriate adjustments of a problematic mechanism, but the recent announcement, as we understand it, is a fundamental revision of the system itself. Can you speak to the microphone, otherwise it's not recorded, sorry. But, If Yoshino-san can say a word about just the foreign technical system overall, and what she thinks and how RENGO assesses it. Thanks. 技能実習制度そのものについての連合の見解などを教えていただけますか。どう捉えていらっしゃるか。はい、連合としては今の制度については問題があるという認識を持っていますので、適正化を求めていきたいということです。It is RENGO's position that the current system has issues or is problematic, and we have asked for improvements in the system. My apologies to today's interpreter. I didn't introduce you. Could you very quickly introduce yourself? That's all right. You're happy. All right. Thank Fine. you. Thank okay. We have another question from Patrick Welter at the Swiss newspaper. He says, Yoshino-san, you said that growth in Japan was held back or kept down because companies and labor unions agreed on low wages in order to keep unemployment down. So he says, would you have preferred higher unemployment in order to get higher wages? 先ほどの同じパトリック・ベルターさんから追加の質問になりまして、先ほど、雇用の保障、つまり失業率を抑えるために、その労働組合としてもその低賃金の賃金の水準をさほど上げないという点で、企業と合意したことがまた低成長、日本の経済の低迷につながったとおっしゃっておりましたけれども、
高い賃金を得て、高失業率になった方がよろしかったと思われますか？賃上げに非より常に失業率が難上昇。しい難しい質問だと思いますが、加盟組合の役員の立場であれば、やはり雇用を私は優先すると思います。ただ、全体的に見たらどうかということになると難しいですね。みんながみんな高賃金になるわけではありませんので、なんて答えていいんでしょう。わからないです。That is a very tough question. As an executive of a member union, I would probably prioritize job security. Looking at the big picture, it's still difficult because not everyone would achieve high wages. So I don't know how to respond to that question. Okay. All right. 私よく言うんですけど、ちょっとごめんなさい、話がそれてしまうかもしれませんが、おそらくヘッドハンティングされるような高賃金高収入を得る方たちというのは多分ほっといてもいいと思うんです。で、私たち労働組合の役割というのは、例えばハンデを負ってる人だとか、なかなか仕事に向いてる仕事に就けないだとか、職場の中で言えばなかなか評価されにくい人たち、ここのボトムをどうやって上げていくかということが私たち労働組合の役割だというふうに思っていますので、日本の場合には企業内組合の活動が中心になっていて、私たち連合というのは、政策を、その政府や使用者団体に投げかけて、全体的な改善をしていくということになるかというふうに思うんですが、足元の課題の積み重ねというものが非常に組合としては大切な活動ではないかなというふうに思っています。足元の何とおっしゃいました？足元の活動が大事な活動。職場の活動っていうんですかね。I often note the following, and I may digress a little bit. I believe that people who are headhunted, people who enjoy a high salary level, high wages, I think they can be pretty much left to their own devices. Unions represent people who are disadvantaged, people who are not quite accommodated to the workplace, who are not given the proper feedback or assessment. So the key is, a role is how to raise the bottom of that particular portion of that workforce. Because in Japan, unions are primarily company unions, RENGO has the role of proposing policies to the government and employers' organizations and to achieve an overall improvement. So it's the grassroots activities that are important to union activities. Right. Let me ask you a simple question. すごく簡単な質問になりますが、The wage increases you got this year were good, and congratulations on that, but they were not so big, especially after inflation. So do you expect this extra money to make any real difference to consumption in Japan? And also, do you think bonuses, do you worry perhaps, but probably not, that bonuses might be cut now that the wage increase has increased? 賃上げ、今年は交渉が好調だったというのは朗報でありますが、ただインフレがありますので、それを勘案しますと、加味すると、すごくとても大きな、上昇率ではないかもしれません。つまり、消費に対してどのような違いが生み出せるのか、お考えをお示しください。あとは、賃上げによりまして、可能性としてはそんなにないかもしれませんが、ボーナスがカットされるという見込みはありますでしょうか。はい、ありがとうございます。
まずですね、中小小規模のところの交渉が5月末ぐらいまでかかりますので、今の段階ではかなり高水準を維持しておりますが、5月末ぐらいまで見てみないと全体としてどうかということがあると思います。それから賃上げというのは今年で終わりではなく継続していくことが大事ですので、今年賃上げできなかったとしても来年につなげていくということがとても大事です。で、連合の方針というのは昨年の11月から議論をして5% 程度という目標値を設定したわけなんですが、絶好調な業種もあればまだまだ回復の見通しが立たないところ、やっと回復の見通しが立ったところということで、産業によって非常に今年は濃淡が大きいということがあります。ですので、確かにこれだけの物価上昇ですので、大手が賃上げをやってもなかなかこれを消費に回していくっていうことが難しいかというふうに思いますが、賃上げを来年にもつなげていく、そしてその次の年にもつなげていくということを連合としてはやっていきたいというふうに思います。それからボーナスについては企業によってはやはり業績に対するその配分ということになるかというふうに思いますので、いいところはたくさん出ると思いますし、まだまだ見通しの立たないところはおそらく0ヶ月というところもあるのではないかというふうに思いますが、このボーナスについても、それぞれ交渉の中で自社の先行きがどうなのか、賃金というのはこれから生み出していくものですので、自社の経営見込みがどうなのかということをしっかりチェックをしながら、そこに私たちの給与もそしてボーナスも組み込んでいくように交渉していくことが大切ですので、これは今年だけではなく来年以降も続けていただくという活動をしていきたいと思います。最初に中小とおっしゃったのは組合のことでしょうか。はい。Okay. Thank you for that question. Small and medium-sized unions are still to negotiate, and all that would end by the end of May. Right, as of now, wage increases have been at a high level, but until we are at the end of May, the big picture is yet to be determined. It's important that wage hikes continue next year and beyond, and not end this year. Even if wage hikes cannot be achieved this year, the focus should be continuous effort next year and beyond. RENGO formulated the policy in November last year to set the target at about 5%. Some industries, as I said, are doing very well, while others are still struggling with their prospects looking not with their prospects lacking transparency. So there is a wide fluctuation across industries in terms of performance. Large companies may increase wages, but that alone, I don't believe, would automatically drive consumption. Again, it's important that wage hikes would continue next year and beyond, and this is what RENGO is focusing on as an effort. As for bonuses, bonus payments are tied to corporate performance. So strong performance are likely to pay out large, significant bonuses, while other enterprises whose prospects are not yet clear may offer 0 month worth of bonus payments. All of that should be part of negotiations as well. So bonuses is about future prospects, and wages must be generated some way, somehow. So as labor unions, we ask management companies to take a good look at their business prospects and reflect both our salaries and bonus payments in that future forecast or prospects.
And that effort should continue from this year and next year beyond as well. Okay, thank you. Okay, time for one last question from the floor. Yes. 質問になります。ブルームバーグの浦部と申します。日本語で失礼します。今週ですね、日銀の新体制がスタートいたしました。賃上げを伴う物価安定目標を目指して10年間緩和を行ってきたにもかかわらず、足元では上がってますけれども、長く物価も賃金も低迷してきました。これを踏まえるとですね、連合として新しい植田総裁にどのような金融政策を期待されていらっしゃいますでしょうか。お願いします。The BOJ instituted a new regime this week. For 10 years, the BOJ implemented quantitative easing to ensure that wages and prices would go up. Having done that, despite that, both wages and prices have remained at a low level. What are RENGO's expectations of the BOJ?And its policies. はい、ありがとうございます。新体制になりましたので、これから連合の中で議論をしていくことになるかというふうに思いますが、やはり今は経済回復が第一だというふうに思いますので、そこに結びつけるような形になってほしいというふうに思います。The new regime just started this week, just recently, so RENGO would start deliberating on that in the near future. The priority should be economic reform, so hopefully there are measures that can be directly connected to that goal. Okay. Actually, maybe I can just get one final question to you, which is the population in Japan is aging. Obviously, and Japan is also going to have to bring in more foreign workers, presumably. What will be the impact of these two things, aging population and more foreign workers, on wages and wage negotiations, do you think? 高齢化社会、日本ありまして、そしてそれすると外国人労働者の需要も高まることと思いますが、この2つの賃上げそのもの、賃上げ交渉に対する影響はどのようにお考えでしょうか。高齢化と外国人労働者が増えることで、まず、高齢化の部分につきましては、それぞれの企業の中で、定年を延ばしたりですとか、再雇用を結んだりという施策をしています。それと合わせてやはりこれは国になるのかというふうに思いますが、やはり若い人たちが子どもを産みたい、子どもを持つことに夢を持てるような社会を作っていくということも大事だというふうに思います。新しい時代の中なので、よく結婚してから子どもを産むみたいな発言が多いんですが、事実婚もありだと思いますし、結婚しなくても子どもを産むのもありだと思いますし、また非正規雇用の人たちの処遇を上げて安定的な雇用環境にしていくと、安定的な収入にしていくということもしながら、まずは高齢化のところに対応していくということも並行してやっていかなければいけないというふうに思います。それから、外国人労働者の問題なんですが、先ほども申し上げたように連合としては日本人だろうが外国人だろうが同じ労働者としての対応をしていきますので、積極的な採用ももちろんですし、同じ処遇の中で活躍していただくということを積極的に進めていくべきだというふうに思っています。With respect to the aging society, corporations are implementing measures such as raising the retirement age and also promoting re-employment of retired employees. Together with that, on the government's side, possibly, there must be efforts to ensure that to motivate people to have children, where younger people can envision a life with children as a society. And we live in new times.
So while traditional thinking would dictate that there has to be a marriage, a formal marriage, before having children, I think it's realistic to have children without a formal marriage, just a partnership, or even by unwedded people. At the same time, people in irregular employment must be able to enjoy a stable income, and that has to be ensured in an aging society. As for foreign workers, RENGO's position is that whether it may be Japanese or foreign nationals, they're all workers. They should all equally be proactively employed and treated equally as well, proactively. Okay, interesting answer. Thank you very much. Well, Yoshino-san, so sorry, we're at the end of our time now. Thank you very much for coming and talking to us. You came here in 2001, and I think at that time you probably received a one-year honorary membership, which I think has probably expired. 2021年にもいらっしゃった時に1年間の記念会員権を金呈させていただきました。